Nyob zoo rau peb ib tsoom saib sawv daws na, hnub no mus teb los sab sab thiab nyob xwb, txawm tsis muaj dab tsi ua thiab xav tias ntev ntev lawm tsis saib tij laug npeeg, hnub no nyob khoob xwb ces tuaj saib tij laug, tij laug nyob li cas tab sis tseem nyob khaj thiab. Nws yog peb ib tug tsab tshib, nws tsis yog peb cov Hmoob tab sis thaum ntej nws niam tuaj qhia ntawv tom peb zos, mas lawv tuaj nyob ib lub tsev tom peb lub tsev kawm tom peb zos mas lawv txawj txawj lus Hmoob heev na, txawj lus Hmoob kawg nkaus li. Hais lus Hmoob xwb tau, hais lus Nyab Laj los twb tau ua si na, ces nyob xwb tsis muaj dab tsi thiab, tuaj saib nws xwb. Tuaj txog no nug kuj tseem khaj thiab. Puas xav tham hluas nkauj thiab tij laug Npeeg? Xav yom. Ib pliag wb ua si tas mas tham hluas nkauj lawm. Ces ua li no na yom, zoo siab rau ib tsoom Hmoob sawv daws uas nej los koom kev saib rau hnub no. Nws lub vaj lub tsev no me ntsis kuv mam thaij rau nej saib, tiam sis tam sim no kuv thaij nej saib qhov no ntawm nws ntej rau. Twb tam sim no twb 2 moos, yuav luag muaj 3 moos no na. Nyob zoo sawv daws na, tseem kuj yeej hais ntawd, lag nyob thiab tuaj saib nws thiab. Nws niam los kuj nyob no tab sis niam tawm mus rau ntawd tab sis nws niam los kuv mam thaij rau nej saib thiab na. Ces no, thaum lub 12 hlis ntuj tag nrho no kuv mus kawm ntawv Nam Xas Las, yog mus kawm kho mob Nam Xas Las na, ces kuv tuaj mus dhau kuv yeej tsis muaj nyiaj kiag thiab tiam sis tau ntev ntev lawm thiab kuv tuaj mus dhau ces kuv nyiaj mas hais tiag tiag na, hais tiag tiag rau tsoom niam txiv thoob plaws lub qab ntuj no na, tsoom phooj ywg rau thoob plaws lub ntiaj teb no. Nyiaj txiag mas kuj tsis yog leej twg muab rau kuv thiab, tuaj dhau mus kawm Nam Xas Las thiab, thiaj muab tau, kuv muab tau 30 txheeb nyob ntawm peb teb chaws Nyab Laj no, peb cov nyiaj Nyab Laj no mas ntshe cov nyob txawv teb chaws ntshe tej tus paub los paub, ho tus tsis paub no los kuv kuj hais li no na, 30 txheeb mas yog ntawm no peb teb chaws Nyab Laj na, ho teb chaws txawv teb chaws mas kuv tsis paub lawm li mas. Ntawm no mas kuv tuaj mus tuaj dhau kuv muab tau 30 txheeb rau nws. Hnub kuv muab tau 30 txheeb no koj puas nco lawm? Nco tiag, nws tias nco tiag no na, nws tseem nco zoo tshaj na. Tseem nco tshaj. Qhov ntawd yog muab nyiaj ntawm kuv hnab ris xwb, muab ntawm kuv tus kheej, yeej tsis yog leej twg muab rau kuv na. Ces nws yog peb ib tug Nyab Laj nyob hauv peb lub xav, txawj lus Hmoob kawg nkaus na, tiam sis mas ib ntsis mam tham rau nej sawv daws saib. Siab ntev ntsis kuv kho no rau na, ntsis txawv no lawm sub tsuas xoob xoob xwb. Li no na kuj ib yam li hnub no ces thawj thawj zaug kuv tuaj thaij video rau nej saib xwb, ib yam li hais os, hais tau los puav siab no los nej txhob xav li cas, nej muab tso pov tseg na. Hais tsis tau zoo no sawv daws ua rub lub siab ntev na, kaj ntug hnub kuv mam li ho tso tej yaj zaj rau nej saib thiab. Ces hnub no ces kuv tuaj txog ces yam li hais ntawd, tuaj ib zaug ces nws txom nyem ces tej vaj tsev ces lawv kuj muaj ib yam li kuj txaus nyob thiab ho nws kuj yog peb tus kwv tij Hmoob ib yam hais ntawd thiab. Thaum uas nws nyob tom peb zos mas peb txom txom nyem heev li thiab, kuv mas thaum me kuv txom txom nyem li thiab, nim no los kuj ib yam li ntawd thiab, tsis tau txawv deb li. Ces thaum me ces lawv yeej pub zaub pub mov yus noj thiab, mus txog mas lawv yeej tau tej thooj mov mlom tej qho nqaij rau yus noj thiab ntag. Kuv ib yam li lawv kuj hlub hlub yus thiab, txawm tias yog ib tug Nyab Laj xwb los lwm tus ua siab yus los txhob xav li cas thiab, ho cov hlub yus los yeej hlub yus li tus tij laug no thiab nws. Lub npe hu Npeeg no na, npe dab tsi tiam sis mas lub xeem yog xeem Xyooj, yog peb cov Hmoob xeem Xyooj, lub hom Nkues no thiab. Nkues dab tsi Npeeg no ni? Nkues Thaij Npeeg no na nws lub npe na. Yog peb cov kwv tij Hmoob zoo nraug thiab xav tham hluas nkauj kawg tiam sis mas tsis tau khoom mus xwb. Ces no tam sim kuv tuaj txog thiab ces no muab ib ob txheeb nyiaj rau nws ib yam li hais os. Muab tej yam dej os, tej yam txiv no ces kuv tsis muab, yam tej yam txiv no lawv txhaj txhaj tshuaj thiab noj tsis zoo thiab ces kuv muab nyiaj rau nws. nws yuav yuav noj dab tsi ces nws ho yuav nws xwb, nws yoom dab tsi nws yoom nws xwb ces tam sim no kuv muab 2000 no rau nws thiab na ces qhov no kuv muab no ces yog tsis muaj ntau thiab na, kuv txom nyem thiab ces ua neej tsis xws luag thiab, yog neej xws luag ces muaj ntau kuv muab ntau tab sis kuv txom nyem ces kuv muab 20 txheeb xwb na, yam li tas hais tias mus tuaj ntsib nws tuaj saib nws xwb ces tuaj tsham nws ua si xwb ces muab pub 20 txheeb rau nws tau noj ua si tej ntawd. Tam li yuav ib ob khob dej ib ob tais dej hauv tej ntawd los kuj yog na, vim kuv txom nyem rau sawv daws. Tus tij laug no kuj siab ntev thiab na, kuv muab tau 20 txheeb koj yuav dej koj haus, dej dab tsi koj haus na. Ces kuv muab nyiaj thiab na. Ntev ntev tsis ntsib koj nco koj kawg li. Yog tsis sib paub mas hnub no yeej tsis tuaj saib koj li. Puas yog? Yog. Li tias kuv muab ntawm no na, ntawm no yog 20 txheeb, 20 txheeb na, 20 txheeb. 20 txheeb peb teb chaws Nyab Laj na, yog nej teb chaws txawv teb chaws mas nyaj tus paub los kuj paub lawm thiab. Qhov no yog 20 txheeb, kuv muab tsa nej saib no zoo rau nej saib, 20 txheeb na. Sab no kuj 20 txheeb peb teb chaws Nyab Laj. Ces kuv muab 2000 nyiaj no nws los yuav ib ob pas dej hauv li na. Tam sim muab nyiaj koj txais na, yuav dej hauv na. Tsis tag thov txais zoo. Dab tsi ntau ntau yuav nco koj, kuv tias nco koj tshaj mus kawm tau peb lub xyoos, kawm kho mob peb lub xyoos nram Xeem Las mas nco koj tshaj tiam sis mas nrhiav tsis tau sij hawm tuaj xyuas koj kiag li thiab muab tso li tsis poob li koj. Tau ntag, tsis poob, tsis tau. Ua li mas, hais li xwb tau lawm cov kwv tij Hmoob tsis cas, kuv txom nyem thiab ces muab tsis tau ntau, muab yam li hais muab yuav tej khob dej koj haus xwb, txhob xav cas na. Ntev ntev koj nyob nyob thiab koj kuj tsis pom laus kiag, tus peb laus thiab tsis pom thiab. Koj txiv ne, koj txiv tseem nyob los koj txiv poob lawm? Koj txiv yug koj, koj txiv nyob a? Koj txiv puas yuav niam yau a? Koj txiv niam yau los sis mas, koj txiv, koj puas nco tau koj txiv tso koj niam thaum lub thaum tsawg xyoo puag thaum me me thaum peb nyob tom peb zos qab ntev tsis yog ib txhia no ces tus hais li mas hais li mob li hais. Mas nws txiv twb tsis yuav lawv cov niam txiv tub thiab na, twb tso lawv cov niam txiv tub tau, ntshe yog 20 puas tsawg, yog li 10 ntau lub xyoo txog 20 lub xyoo na yam li twb tso tau thaum 2000 leej puas tsawg lawm, tab sis nws nco tsis tseeb ces thaum kuv yau yau ces yeej yog 2000 leej puas tsawg thiab, 2001 li ob thiab ntag na. Tab sis tshuav nws niam nws tseem ua hauj lwm rau tom tsev mov lawm thiab. Koj txiv niam yau rau teb chaws twg thiab ne? Puag nram Hà Nội lawm? Puag nram Hà Nội tsis yog nyob ntawm koj niam li npe thiab koj niam hais no. Nws txiv mus yuav niam yau puag nram Thái Bình, tam sim no peb nyob pem peb xav no nyob deb tshaj ntshe kuas no plaub tsib puas kais xov li na, deb tshaj plaws puag nram Hà Nội lawm na. Koj, thaum koj txhav tes txhav taw li koj na, koj puas nco thaum koj niam yug koj los peb zoo koj yom? Twb tsis tau nug koj tas no thiab, twb nyob nyob twb saib saib tab sis twb tsis rov qab nug thiab thaum ua si los lawm ces, thaum koj niam yug koj koj cia poob ces ib yam li cia zoo koj los yog ib ob xyoos mam ua li. Nws tias yug kiag los nws ib zoo li ntawd no na, tab sis nws yeej tsis txom nyem thiab nyob nyob ces teb chaws tseem yug nws thiab nws kuj tau nyob tau hưởng chế độ hauv xav thiab. Koj tau nqa nyiaj ib hlis no ib hlis puas tsawg li? Koj mus qhia tau me ntsis rau peb ib tsoom, 15000 ka. Qhov no mas kuv yuav tshaj tsab xov no rau nej sawv daws paub tias tus tij laug no nws tau 15000 nyiaj Nyab Laj ntawm peb teb chaws no ib hlis na, mas lawv pub nyiaj rau nws noj tas li yog lawv sawv daws pab nws txoj kev txom nyem thiab xwb na. Ces no xwb tham tias kuj li tham xwb los kuv twb coj nej los saib li no tias no nej nco qab ntsoov nyias tus ntiv tes li no no kuv na, tus tsa no saud txhob nyias tus tig no hauv kuv na, nyias tus no saud lwm hnub kuv thiaj muaj zog ua tej zaj video los sis kuv mus thaij tej tus uas zoo ntsis rau nej saib, thiab muaj dab tsi kuv mam thaij rau nej saib na. Nej pab nias subscribe rau kuv thiab kom pab soj qab taug li kuv lub kênh YouTube kuv lub uas Kav Lauj channel no na. Ces no mas sib ntsib no xwb kuv coj nej los saib kuv tus tij laug li no xwb. Nej pab nias subscribe muaj dab tsi no los kuv mam li thaij tej zaj video rau peb sawv daws saib. Ces ua tsaug ntau sawv daws pab los koom xauj kuv zaj video no na.